Siwr wyt ti'n teimlo nawr? Ddim yn gret a dweud y gwir, ond mi fyddai'n iawn ar ôl cael tabledi. Ble mae fe'n rhoi doler? Fy mis i, a gwylod yng nghoes chwith i. Mae dy law di wedi chwyddo. Do. A fy nghoes i hefyd. Diolch am gario fi, Elise. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n wedi wneud heb dy help di. A lle mae Crispin? Bydd rhaid i fi ddiolch iddo fo hefyd. Yn gwrando ar gerddoriaeth yn ei garau siwr o fod. Neu yn textio Rhys. Mae hynny'n bosib hefyd. Mae'r ddau'n dod yn dda iawn. Ydyn. Ac yn y siop wythnos diwetha, wedodd Lily rhywbeth fel bydd Rhys yn dy garu di am byth. Fel joc, ac oedd y mor embarrassed. O, bechod. Mae mor swil. O Lily'n teimlo mor wael. Sôn am Lily. Mae Red Evans I weld Dr Harv Griffiths yn ystafell 7, os gwelwch yn dda. Mae Red Evans to see Dr Harv Griffiths in room 7, please. Pizza, pepperoni, pizza margherita a garlic bread. Garlic bara? Bara garlleg. Bara garlleg. Lyfli. Sut mae dy goes di, Mared? Dal yn boenus ar hyn o bryd. Dwi eisiau paracetamol. Oes paracetamol gyda ti? Nag oes, ond mae yna botel o fodca yn fy nghwpwrdd. Nid i'n ôl hi fi. Dim probs. Sir Ellis Knight in shining armour to the rescue eto heddiw. Beth? Fi yw'r agosaf. Chwarae teg. Sut oedd y gêm, Rhys? 3-4 I ni. Fi'n gwybod y sgôr, mi dectiodd Ceri, ond sut nes ti fwynhau a lle ma'n ffon ni? Ges I amser bendigedig. Mwynheais i'n fawr iawn. A, Mared, fyddi fi ddim yn gallu chwarae hoci am sbel nawr. Felly, gar I fenthyg dy ffôn hoci di? Please, pretty please. Hoffwn I fynd i'r ymarfer nesaf. I'm a convert. Mae'n dod lan at y gôl. Mae'n edrych lan, bwrw bel ac ydi, mae I wedi sgorio! Rhys! I'r claf, to the patient. Mares! Rownd arall. Mae mam a dad yn ôl fi'n y bora. Dwi'n mynd adra am wsos. O, treni. Ia, ond fydd o'n gyfla da I fi orffan fy ngwaith a fydd mam yn gallu helpu gyda'n nghoes I. Fory dwi'n teithio, ond heno dwi'n yfad. I'r seren hoci newydd. I'r team player. Beth am gêm o hyderus? Falle, neu beth am truth o dare? Pam lai, ond ddim cwestiynau drwg, Rhys. Pwy? Fi? Dyn ni'n gallu chwarae Miss a Turn? Colli tro. Ie, dyn ni'n gallu colli tro os dyn ni ddim eisiau ateb. Syniad da. Neu, os da chi ddim eisiau atab, rhaid I chi yfad llond ceg arall. O wash up. Iawn, neu golchi'r llestri. Oce. Rhys, gwir neu her? Y gwir. And nothing but the gwir, Rhys. Wyt ti erioed wedi gwisgo colir? Mae hynny'n hawdd. Wrth gwrs, caru tipyn o eyeliner. Liz, truth neu dare? Truth. Pwy o ti'n ffansio pan o ti'n 15? Ro'n i'n hoffi'r boy band One Direction ac roedd crush ar Harry gyda fi. Boy bands. Crispin, dy dro di. Y gwir neu her? Truth. Da ni eisiau gwybod popeth am dy gusan gynta di. I think I'll take the washing up on this one. Elise? Her, dwi'n meddwl. Mae rhaid I chdi gusanu y person ar dy chwith neu y person ar dy dde. No offence, mate. Rhaid I fi fynd, ond ffonia fi. Mae gennym ni lot o glecs. Beth yw glecs? Clecs? Gosip neu newyddion. O, oes. Mae llawer o glecs.
Wyt ti di gweld Elis bore yma? Da chi di siarad am y gisan? Nac ydw. Mae mewn darlith bore yma. Dyn ni ddim di siarad o gwbl. Just game oedd e, siwr o fod. He didn't mean anything by it. Mared, yma chi. Te dwan. Dwi ddim yn siŵr am hynna. Dwi'n meddwl bod yn licio chdi. Ond ro'n i'n meddwl dy fod di'n hoffi Elis. Cariodd e ti i'r car, ac aeth e at y meddyg gyda ti. Fi? Na. Oedd yn gret be Elis di helpu, ond ffrindiau da ni. A ffrindiau fydda ni. I ddeud y gwir, mae yna hogyn del ar y tîm hoci. Hogyn del? Ti ddim yn deall. Boi ffit. Dyna chdi. Mae dy Gymraeg di'n wych, Lily Pritchard. Mared! Do, dwan. Iawn, dwi'n gorau mynd. Ond ffonio fi fo'r clecs, reit? Reit.